Hornbill Festival din alag alag competition thakia nishina aji Sumi laga morung bahar chicken coop kuntu murgi ghor banai laga competition ase, etu manaise Tribal Affairs laga department pra organize kuri kena. Sob milai kena 18 jon competition te participate kurishe. Jani paishe etu saal sobse first ase enika competition mania tu. Etia competition kinika loi kena jaishe sabo. 18 participants majote ekjon ekla maki thakishe, Eunice Kepen kun Rengma tribe pra ase aro tai hi jitishe, second tu Kivi Hukini kun aro third te Mangko Hen jitishe. Competition te alag category thakishe, kote Garo tribe pra Hia Jil hi sobse bhal design category te jitishe. My name is Eunice Kapan. Ami etu aji participate kora to eman khushi paise. Ami to poila bi ghor te bi etu kori thake. Baba khan to ami la forefathers khan to baba khan to banai thake. Etu pra ami etu takhan bana laga sai thaki na ami banabo parise. Ena hoina ghor te bi kitiaba eni present manu ke dibole time te hoile bi phat phat banai na manu ke murgi hali na manu ke di thake. Etu pra aji bi etu ama khan maki khan hoile bi etu etia manu ke present dibo laga ena kuri bi janibo lage koina etu nimite he moi sob nimite piche te ama khan hoile bi chokri khan hoile bi etu janibo lage ena koina etu kuri di ase. Apni kobo koile apni ekla maiki thakise aji participate kura toh, participants khan sob bi mota hi thakise. Aro etu chicken coop making khan hoile toh moikhan la society te mostly mota khan para banai kena ahi la ase. Toh apni bi bacha khan ke bi ki message dibole mon jabo, maiki khan ke bi ki alag, moikhan laga kam toh maiki mota enika la nathake hoile bi enia hikbo lage koina etu khan. Acha, etu toh aji toh moi ekla ase, maiki toh ekla ase, hoile bi moi toh eko nervous eko nai. Kile mane moikhan maiki khan hoile bi ki ki hoile bi kuribo janibo lage, nohole toh piche te moikhan kitiaba mota khan nathaka time te maiki khan bi kam enika laga ahise koile moikhan toh kuribo najanile eni sorom ekta ase. Etu pra moi toh sob ke enia janibo lage enia koina eko sorom bi nervous bi nohoi na etu banaise. Thank you so much. Aro congratulations apni ke. Ami khan la viewers khan ke janabole mon jai ase ki tai winner thakise aji laga chicken coop making competition laga. Aro etia sir, apni laga naam? Ami laga naam to Kiveho Sami. Ami to basti manu ase. Etu kotha bi bahar para kobole bi najane na. Etu pura first eti kam kuri kena ami second eti koi. Congratulations. Sir, apni la naam koi diyo, apni khan ke aro. Kinika feel kuri ase? Ami la naam tu Mangkhan Kuki ase. Ami etu aji etu chicken coops bana participate kura tu bishi khushi pai ase. Aro organize kura khan bi bishi ami thanks koi ase. Etu ami chicken coops tu bosti te bi ketia ketia ba bi banai. Ami la baba khan bi banai thaki ase. Etu tu ami khan la chicken coops Kuki laga tu aji show kuribole para tu bishi khushi pai ase, bishi thanks ase. Apni bi ki kobole mon jabo, enika khan toh ajikali toh youngsters khan ase koile toh banabole najani kena thake. To etu bi ki kobole mon jabo, tahan ke bi youngsters khan ke bi ki message dibole mon jabo? Hoi. Hoi, kunba khan tu, jawan chokra khan tu etu bamboo laga ki ki banai khan ki ki banai, etu khan bi jawan chokra khan tu, kunba khan tu sorom lagi ase. Etu tu sorom na lage bole. Kun laga jat hoile bi etu thaki ase. Khang bi banabo janibo lage, ki ki hoile bi banabo lage. Kile mane etu baba khan tu bishi bura buri khan bi bishi mura thaka hoise. Ami khan etia nasikhi kena najanile tu ami khan la bacha aru nohoile pota khan tu najanibo. Kun bi sikhibole kun bi nathakibo. Etu pra ami etu kobole mon tu kun bi sorom nakoribi, jawan hoile bi janibi, etu khotom nahobole, kinika kobo, ami khan najanile etia etu tu khotom hoi jabole ase. I'm Timson Longkumer, Senior Accounts Officer, Department of Tribal Affairs. We Nagas are good artisans and craftsmen, but this culture is fading away very fast. So the Department of Tribal Affairs has decided to organize this state level open coop making competition so that we can preserve and promote rich cultural heritage. So we are so pleased and encouraged to see so many tribes that have responded positively, and we had 10 tribes that have participated. So we feel that this will be a starting point and play a long way to promote and preserve our culture. So we are so pleased to see so many tribes have cooperated and participated, and we are also so encouraged to see one lady who have participated and won the championship. So it's our hope and prayer that in the future more tribes will participate and support us in preserving our rich cultural heritage. So may we know how many participants did you receive this year? How many participants were there? We had around 20 participants. Tribe-wise, we have invited two participants from each tribes, and 10 tribes have responded. How much does the winner go home with, prize? Kiman, winning prize tu kiman ase takhan la tu kiman? Winning prize is 15,000. Yeah. And what about the second and the third? 10 and 5. Will the department be also hosting such competitions in the years to come? And also, in addition to that, how important do you think it is for departments or even the Morongs itself to organize events as such? As I've mentioned earlier, that we Nagas are good artisans, but this practice we are losing very fast. So we thought of promoting and preserve. I think this will be an inspiration for even the youngster to cultivate this habit and also to learn rich cultural heritage. So will the department be hosting such events even in the years to come, or? Yes, we are going to organize even in the future. This is the first time, and this is going to continue even in future. Etu thakise Department of Tribal Affairs khan pra takhan laga first chicken coop making competition thake laga, etu takhan la department pra sponsor kurina thakise. Aro ami khan jane nishina, etia etu laga competition te almost 20, 18 participants thakise, aro sob tribes pra, alag alag tribes pra participants khan thakise. Aro moikhan etu bi yaad rakhibo lage ki enika chicken coop ki ki khan hoile bi mostly mota khan pra kuri kena ahi la ase. Hoile bi aji first time organize kuri la ase this year, aro first time this time etia maiki laga participant ekta bi thakise aro tai pra jitise. Moi Atu Jamir with camera person Joy for Hornbill TV.